Тыараһа нэһилиэгэр кэнники биэс сылга оҕолор үс-түөрт сиринэн сүүрэ сылдьан үөрэнэн бэрт эрэйи көрдүлэр. Өркөмнөөх туруорсуулара дьэ олоххо киирэн бу сайыҥҥыттан саҥа оскуола тутуута бара турар. Былаан быһыытынан 2021 сылга үлэҕэ киириэхтээх. То, в принципе, за на следующий год сдать проблем нет. Ну, сила-то у тебя есть здесь, в принципе. Есть. Не должно быть проблемы. Үлэ хаамыыта үрдээх түргэнник үлэлииллэр эбит уолаттар 232 сваяны түһэрдилэр. Уонна бу быйылгы былааннарын эрдэ толорон иһэр иһэбит дии Александр Александрович. Оскуоланы тэҥэ улахан кыамталаах саҥа механизированнай хочуолунай тутуута бара турар. Инникитин бу хочуолунай нэһилиэги 100% итиинэн хааччыйыахтаах. Алтынньы бастакы күнүгэр үлэҕэ киириэҕэ диэн тутуу үлэһиттэрэ эрэннэрдилэр. Рабочай бөлөх салгыы Чөркөөххө норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон төрүттээбит музейыгар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыалдьыттаата. Ол курдук уон тохсус үйэтинээҕи үктүүр миэлиҥсэ сөргүтүллэн иккис тыынын ылан үлэлээтэ. Бу республикабытыгар сомоҕолоһуу сылынан Ил Дархан пааматынньыктары харыстыаҕыҥ бырайыагынан оҥоһулунна. Бу үлэ үбүн барытын Ил Дархан дьиэ кэргэнэ уйунна. Бэгиэн бу аллара бу мэһийэ турар. Иһирдьэ бу быһынан киирэр. Уонна бу иһигэр өссө биир таастаах. Ол тааһын иккардыгар бу таратан аллараа икки өттүгэр ити ыыта турар. Ол иһин болох тохтоммокко эрэ маннык кутулла туруохтаах эбит бурдуга. Биһиги республика үрдүнэн бурдук памятниктар ахсааннара тыһыынчаҕа сүүс курдук. Ол гынан хомойуох иһин үксэ барыта мас. Онтон ити уон сэттис, уон ахсыс, уон тохсус үйэ оҥоһуктара, конечно, билигин мас оҥоһуктара уже эмэҕирэннэр, хытыйаннар, уокка да быдьаналлар, ууга да быдьаналлар. Ол иһин хаймы санаабар хайаан даҕаны бу билиҥҥи кэмҥэ биһиги суһал соҕустук бары биир санаанан үллээммит бу памятниктарбытын тилиннэрбэтэхпитинэ аҕыйах уон сылынан ити мас памятниктара суох буолан сөп. 12 аҥаар гектар иэннээх сиргэ Таатта Бэкырдалыгар тус-туспа үһүйээннээх, сэһэннээх 22 араас тутуу баар. Аһаҕас халлаан анныгар турар кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ сыл-хонук солбуллан истэҕин ахсын эмэҕи кытта эҥэрдэһэн эргэрэн эриһэллэр. Ил Дархан дьиэ кэргэни бу кыһалҕаны быһаарарга бэйэтинэн холобур буолла. Бүгүн бу кэскиллээх бачыымы үгүс киһи өйүүрүн биллэрэн, олохтоохтор сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Парасковья Татаринова, Василий Инкентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.